Ok, mbuo nyei, gorngv laengz zingh oc. Yiem naaiv mingh mbuo gorngv mbuo loz-hnyangx naaiv maaih zei maaih naanc nyei, ih hnoi mbuo daaih mbuo heuc mbuo zungv tengx mbuo baaix cuotv mingh oc. Mbuo yiem naaiv mbuo jiez gorn mangc. Yietv baaix, baaix cuotv jien-fei ziqc sic forng muonh baengc kouv zaang. Nyic baaix, baaix cuotv baengc bouh, bouh nzaic zingh fei gueix wuon. Faam baaix, baaix cuotv hmz bung luoqc louc hieh zienh orv gueiv cung. Feix baaix, baaix cuotv cietv zei betv naanc tin wuonh deic wuonh cung. Hmz baaix, baaix cuotv guaav cai porx doix maengc sin fei. Luoqc baaix, baaix cuotv qauv ei, qauv buoqc zingh kuonx naanc fiem. Ok, yie mbuo baaix liuz cietv zei betv naanc, baaix cuotv fei tin muonh yietc, aengx heuc fungx cuotv fei tin muonh yietc nyei oc. Liuz mbuo bieqc daaih, mbuo baaix jiem baaix nyaanh bieqc oc. Ok. Yietv baaix sienh ien sienh fuix zienh zui singx buv youc. Nyic baaix faam naamh feix nyouz fu'jueiv duqv baengh orn. Faam baaix hmz bung saeng-eix luoqc louc duqv tongh haengh. Feix baaix cietv fing dangh saeng ziux wangc betv baeqv nen. Hmz baaix juov ndongh fu'jueiv ziepc ceqv duqv dunh yunh. Luoqc baaix tin cai tin doix zinh zoih fuqv-luqc mienz winh duang. Cietv baaix naamh mienh cong-mengh nyouz lienh liz. Betv baaix Iu-Mienh zeiv-fun guaih qauv ziepc Iu-douh. Laengz zingh oc. Yie naaiv mbuo baaix bieqc, baaix ziepc nyienh sienx fuix bieqc daaih, baaix jiem baaix nyaanh, baaix cai baaix doix, bun daaih bun jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv. Mbuo daaih nyei dorngx, daaih nyei se daaih dauh daaih taux dorngx nzuonx taux dauh biauv, daaih se cing-gitv nzuonx baengh orn loh. Nyungc hnangv nor, mbuo Ok, laengz zingh oc. Mbuo mbaix mbuo deix maah. Laengz zingh. Yie naaiv mingh, ninh mbuo baaix ndo nyei, mbuo baaix. Mbuo zungv deix siev.